Naunay gariri na establisar ang motibo. E di pa nakapapatay ti Manalon ti Baay Likuan Abra. Detalye ni Bridget Mayo. Upat nga aldaw kalpasan na napaltupaltugan ti Manalon ani Jerry Agosto. Iti barangay Leneng Baay Likuan Abra. Nabigbigan ti pulisya ti maysa kadagiti sospek. Nauneg a personal ariri ti sospek ken biktima tinaestablisar ang motibo ti pamapatay. Talo a testigo tinaalaan ti palawag dagiti pulis ti Baay Likuan. Basar kadagitoy nabayagen nga agkinkinari ti biktima ken sospek ngem saan da nga ammonoan niya ti maigapu. Kasna mo lang di imbagan mo ng jawit ni Sismi kasla nga nabayag dito nga basta nagkinita da agkinkinnarit da nga kanayon. Malagi papasado alas 10 ti Rabii idi Sabado. Pinaltupaltugan dagiti armado a lalaki ti biktima ani Agosto. Idi makasangat daytoy iti karayan anapan na nagkalapan. Teorya ti pulisya, saan lay nga may maysa ti akin aramid, tatalo ak ti paltog tinaaramat basar kadagiti ebidensya a kapsula anaala iti crime scene. Na adam mo ti pagturturungan ti kaso ta na-identify mo di suspect. So nga nalpason ti case folder na retoy, ready for filing no bigat. Kaso apang mapatay tinakasagana maipila iti piskalya inton bigat kontra iti sospek asaan pay nga inaganan ti pulisya tapno saan ang makalibas. Bridget Mayor, Balitang Ilok.